eleisaun komunitária ba suku Builó, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque, Polísia Nasionál Timor-Leste sei la tolera aktu krime sira ne'ebé mosu iha fatin votasaun ne'ebé realiza iha loron 27 fulan Abríl tinan 2024. Komandante PNTL munisípiu Viqueque, Superintendente António Rego Fernandes, hateten, PNTL sei fó asisténsia seguransa másimu ba eleisaun suku, no koloka ona membru PNTL sira ba kada iha sentru votasaun hodi akompaña prosesu eleisaun. Labele hemu tua, labele prodús tua iha ne'ebá, no mós sasán kro'at sira seluk. Iha buat ruma ne'ebé mak karik presiza koordena, imi koordena malu ba, ho ita-nia ekipa téknika sira terrenu. Depois para eleisaun ne'e tenke ser susesu. Labele tolera ba seluk-seluk ne'ebé maka hakarak atu halo krime ou atu halo impedimentu kona-ba eleisaun ne'ebé maka sei akontese iha aban. Horisehik, horikalan, ha'u hetan informasaun balu, ha'u mezmu iha tempu ita abertura to'o fulan ida, ita dehan katak buat ida la akontese, maibé horisehik no horikalan, ha'u hetan fali informasaun balu husi terrenu, suku Builó ninian, dehan katak entre kandidatu sira ne'e balu karik lakon, nia manán karik di'ak, maibé lakon sei halo asaun sira ne'ebé maka sira sei halo. Tanba ne'e importante maka imi asegura kona-ba eleisaun sira-ne'e. Iha fatin hanesan Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, destakadu munisípiu Viqueque, Olávio da Costa Monteiro haktuir durante ne'e halo preparasaun ba eleisaun komunitáriu, nune'e tama ba prosesu distribuisaun materiál eleisaun ba presiza asegura atu aban eleitór sira husi suku Builó ezerse sira-nia votu hodi hili lideransa suku kompostu husi xefe suku, xefe aldeia, delegadu no delegada sira. Materiál sira-ne'e to'o ne'e, formasaun hotu-hotu la'o di'ak. Ohin loron ida importante atu asegura prosesu distribuisaun. La'ós distribuisaun de'it, maibé ita sei transporta husi munisípiu ba iha postu Ossu, ho iha suku Builó, ho nia aldeia haat, ne'ebé aldeia tolu sei konsentra iha suku, maibé aldeia ida seluk sei mak to'o iha nia fatin. Iha biban ne'e, Sekretáriu Asuntu Sosiál Munisípiu Viqueque, Acácio de Souza, akresenta ba eleisaun komunitáriu ida-ne'e husi STAE, CNE, PNTL no autoridade hodi asegura ba eleisaun sai susesu. Mas ita hotu-hotu iha munisípiu Viqueque, komesa husi komandante, diretór STAE, CNE, iha munisípiu Viqueque, ita hotu-hotu nia responsabilidade. Ida-ne'e maka ami espera katak ita hotu nia responsabilidade, wainhira katak aban eleisaun hanesan ohin señór komisáriu, diretór STAE, komandante polísia hato'o ona. Aban ita komesa hahú ita-nia eleisaun. Liuliu maka seguransa sira. Seguransa ne'e la'ós mak polísia de'it, mas iha ita hotu nia liman. Ha'u husu apá Ossu, orsida bele hato'o mós ba juventude sira Ossu, ou iha suku ne'ebé maka atu aban eleisaun ne'e, hato'o ba dehan katak seguransa ne'e la'ós iha polísia nia liman de'it. Iha ita hotu nia liman. Para bele asegura ita-nia votasaun ne'ebé maka aban hahú to'o remata. Iha distribuisaun materiál sensitivu no la sensitivu ne'e, urna totál hamutuk ualu, ne'ebé transporta ho karreta haat iha tuku 10 dadeer iha edifísiu Sekretariadu Administrasaun Tékniku Eleitorál Munisípiu Viqueque. Enkuantu eleisaun komunitáriu ne'ebé realiza iha suku Builó, sentru votasaun tolu sei konsentra hamutuk iha suku, no sentru votasaun ida maka sei mantein iha aldeia. Tuir dadus eleitór husi suku Builo, kompostu aldeia haat, hanesan aldeia Buareka, totál eleitór 152, ho pursentu 2. Builo, eleitór 310, pursentu 3. Dirlu, eleitór 259, pursentu 3, no aldeia Lutugia, 84, pursentu 1, ho totál eleitór 805, ho pursentu 8. Iha distribuisaun materiál sensitivu no la sensitivu ne'e hetan partisipa husi administradór postu Osu, xefe suku Builo, diretór STAE, diretór CNE Viqueque no PNTL munisípiu Viqueque, ofisiál supervizaun CNE no funsionáriu STAE Viqueque.